Horas madihita saluna asa tamulai pertanyaan ta di bagasan Boronginon terpada di marohata perjulu mahita martanyang nahom di bagasan rohata bi martanyang mahita. Amin. Tapuji matuhatta maride mahita siya bukai nomor 10 sada ayat sada rodi 2. Hite-hite guarni debata ama dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarni ton di parbadia na tumo palangit dohot anuon. Amin. Sai paeleng ma pinggol mutuahu hapogani paluahonau sai homa gabi dolok batu partano batu hadiahu gabi hutan nagoting laho panguluhonahu ay hodo partano batu aku hian dohot pangudiakku jala ala ni guarmu sairing-ringommu jala tugu-tugummu au tuhodo awali jahuba au marhaposan say unang mapaurak au sa leleng dileleng na say palua maau marhite-hite hati goranmu. Haleluya martang yang mahita. Ale Tuhan di bata amanami na di banua gijang asi maroham di hami halak nagaleon di idaho nagogo do musunami say talo do hami di bain alani hagaleon nami di baheni hupang ido hami tuho say pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus. Amin. Udul mahita. Tatangihon ma epistel di pertanyaan kata Boronginon iman tersurat di 2 Petrus sada ayat 10 rodi ayat 20 sada marsori-sori mahita majaha. Ai dadahu ihutok kami akka turi-turian na pinikirni na bisuk. Dinahu babohot kami dinahu babohot hami tuhamu hagogohot dohot haroroni Tuhan Yesus Kristus tungdi ida matanami do hatongamon nai.
Ima suara nahu bege hami rosian banua gijangi ujurap hami dohot ibana di dolok na badiai. Onma parjolo boto hamu dang dapot hatorangan ni nasa panurirangon natar surat anggosian rohani jolma. Ubah nomor suara apa jolma disuruh dibata. Ima sahatna mertua doakan atau mangion hatani dibata jala nau piopsa. Amin. Tapi gima markor ina Teresia diuduti anon dohot ama pertukuan.
Mari deh kita. Pasada maruhata martanggiang bahita. Puji-pujian mardongan hamuliation hu pasahatami tuho ali Tuhan nami depatana sokal. Di tonga-tonga ni parsauran marhite partangyangan ni huriam apala di bodario. Di pataruho kami siyatonga di bagas nami be di bagasan hari pason di bagasan las ni roha marsaur lau mabuji pasanga pokok hodu tutu debatana marmulia debatana sokal namar sangap nama notong rudi saliling nilelingna hu hamulete hok kami masaluhu na denggan di basami. Marhite partangyangan nami unan di Tuhan, roh kami mangidu Tuho. Pasu-pasu masa luhuk naruas ni huriam, siadak danak sahat tunama tua. Asa Maria ia marulu-polo pami mamujiho. Asi roham tupak pasu-pasu, akka poso-poso. Asa tuguha porsyonna, pirtodina. Gabi anak nahasia sului poda basangat di kuarmu akan namar sikola pe Tuhan tupak pasu-pasu partodi asa gabi anak namar bisu ki Tuhan anak nahasia akan nak nami pe na mangaluli perkarejoan sehoma mangukak dalan asa jupang akka japalan nalomak siulau nasida siganupari namak kasih holi akarokat tuho maho pasahatami Tuhan anak do buru ni huriam naung tikina naung guk umurna sehoma patuduhon rokkap ni todina asa gabe jongjong rumah tangga na tau pasangapoko suang-suangonima akka keluarga terlumubi rumah tangga na baru na makasih holi pinopar dang adok Tuhan na suradi di jolong alanido roh kami mangido mangelehelek tung pasu-pasu Tuhan perbuini bortian yak kaina asa jupang nalas ni roha marhite na tabba pinopar nasida tabba bidang bilang nasida suang songoni ma pasu-pasu Tuhan
Ganuk na jinama na niulan ya manami inanami ditongan di bagas na marang dia keragam di ulaon perkerijuan na. Asa marhiti pasu-pasumi margadda-gadda las ni rohana sida madalani hari-hari ni nguluna. Suang-suang ni makana tua-tua nami, ama nami, ina nami akalan sia, nasipata ala ni umur na suluk akka hangaluton mangalaboh ya sini roham. Deho di nasida bengit ni roha, asa totong nasida bengit madalani hatuaw na basangat di kuarmo. Terlumubi matuhan, akkaruas ni huriam na di bagasan parsahiton, tuhodo hu panggonggopok kami, daging dohok todina, asa ho Tuhan nama masu-masu. Ina nami nyonya pangeribuan, situa boru hutagalung, nyonya galingging boru pakpahan, Meri boru manurung, Ricardo Halomoan silaban, amang A si Hobing, amang situa RG si Matupang, nyonya C manurung boru si Hobing, nyonya D manol boru si Ringo-Ringo, nyonya Gultom boru si Majutak, songoni sada anggota nilansia, amang situa Hulman siahan nalau menjalani tindakan operasi dari Mersugut, sehoma majulani tim medis, sanggiat marhiti anis roham dengan sudia ketindakan operasi. Tuhoma hupasahat kami sudi akaruas ni huriami Tuhan, mangalabohi masini roham. Ape hotangamu Tuhan lau masu-masu. Asa margugu na sida mangalusahiti naluhot di pamatang na. Leholas ni roha, asa di bagasalas ni roha na sida molo pepeak ala ni parsahiton. Keluarga na pature-ture hope Tuhan pasuang gugona. Asa tong marhite gugona siya ko margadda-gadda gugona pature-turehon keluarga na di bagasa parsahiton. Asima roham. Suang songonima upasahat kami sada anggota ni punguan Teresia. Inanami naung jumulu siap kami nyonya lubis boru pengaribuan. Tuhoma upasahat kami amanami dohot keluarga yang nakona. Asaho Tuhan mangalehu dinasida tiuduni roha molo pidi bagasan arsa nasida di bodarion. Tatak matuhan nasida. Asa totong margugo manami pature-ture hok keluarga molo pedang rakbe doho inanami. Asima roham Tuhan. Suang songoni mau pasahatami sudiak kaulau di tonga-tonga ni huriam. Ho matuhan na mengajari parhaladum asa bui rak marsada do saluhut ruas ni huria lau padalat tunaka program nang pinutuso di rapot huria. Denggam mardala saluhu na basangat di guarmo. Asima roham Tuhan satokin naipe tangi honon nami mahatam na pinasah di naposomi inang pandita ririn buru sinurat. Sehoma Tuhan na mangarajay roh hadu pikiran na majama pamangan na asa marhite hata na pinasah na bui takas pangatusyon nami gabi tugu haporsyon nami lamangulu nang pakirimon nami. Asima roham. Perdosa dohami Tuhan sia-sia kedosa nami dagurangi asa tamahami di julum mariti Yesus Kristus jalo matang yang nami eleh-eleh nami. Asima roham. Amin. Tabigima marede kor week 5 diuduten non dohot kor week sian week 7.
Marede hita saya buka di nomor 256 ya sada. Asini rohama dihamu dot dame sian debata amata, dot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Uriani itu hata, nadong di bagas joro manang nama dohoti live streaming, hata ni debata dihita, nagabe turpuk jamita, ima natar surat di pesalmen bidusia pulusia, ayat sada, tolhastu ayat sia. Songonoma didok disi. Jahubadu raja, akahitirma akabangso, marhabang sahon herubim ibana, humuttalma tanoon. Tongamdo jahuba di Sion, jalatibul do ibana gumonggom sudi akabangso, pujon nasida masogot guarmu natibul jalana sokal, nabadia do ibana. Dohot hagugon ni raja na makaholongi uhum, nunga dipahot ho hasitongan, nunga dipamasa ho uhum dot hatigoran di Jakob. Patibul hamuma jahoba de batatai, jala marsinggang mahamu tujolo ni sidege-degean ni pakna, nabadia do ibana. Si Musa dohot si Aaron di tonga-tonga niya kamalimna, jala si Samuel di tonga-tonga niya kasi jogoarna, majojo do nasida tu jahuba, jadi ibana mangalusi nasida. Di bagasan obun namar si jongjong ibana makata itu nasida. Di radoti nasida do akka panidang yon nai dohot patik nanilehon nai itu nasida. Ali jahoba debata nami. Hodo mangalusi nasida. Debata namar pamuati doho di nasida. Jala parlulu di pabahenan nasida. Say patibul hamuma jahoba debata tai. Jala marsinggang mahamu di dolok na nabadiai, ay nabadia do jahoba debatatai, ido sahat ni turpuki. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, adong do disada buku na margoar teologi HKBP, dido disi taringo tu hadirion ni HKBP. HKBP adalah gereja yang bernyanyi. Molotai itong lobisin 10 kita mangedeon ede puji-pujian di parmingguon. Molo tayo tong muse di acara sonari di partang ngata, molo taparahon apalagi nama dohoti punguan kor los marede ibana boydo maradu pigahali tahe tabering maju acara tahe pigahali do ita marede nakin. Sebelum fotum sahali dungi saya muse kor 2 hali masuk muse susudah kor 3 hali masuk muse pilihan 4 hali molo markor ibana wek sekian kali doh musai bana tupungan kor ina manang ama berkali-kali ima jo taringo tu si lapatanna di si ima dang holan sebatas kita mempertunjukkan kebolehan kita bernyanyi alani donakin upayuti do opak kor punguan koron adong parasingan di punguan ina Teresia jadi ala dang boy inang guru dirhen na somal manguluhon jadi ada sesuatu yang berbeda yang berbedanya di mana nakin neng marede auka tu budi ala tu suara tolu ubigi mahusip-husip semangat kita ya semangat torin natong
Dia dona yang idau tadi sih adalah kata motivasi, semangat untuk bernyanyi. Karena puji-pujian yang kita sampaikan adalah untuk Tuhan. Radang holan di punguan Teresia na songoni. Di hita sudepe songonido. Iko buido hita dah. Par suara dua dah, suara tulu dah. Mempertanggungjawabkan suaranya masing-masing tentang hal memuji Tuhan. Jadi tidak sembarangan untuk bernyanyi. Karena kita punya wadah untuk tempat kita bernyanyi. Dan kita juga masing-masing punya pengajar kor. Ido ubaina uli paredion di opat kor di Sadarion. Asing ni imu se idaota bahwa ketika seseorang bersekutu, disitulah dia bernyanyi, disitu juga lah dia mendengarkan firman Tuhan. Ditikin nama muji di patah, lapatanna disi, boido martaba punguan kor namar kor ditikion isarana partukuan. Apakah tambah bilangan nih parkor di partukuan? Manang nahurang do ganup taon. Tambah do aka bilangan ni Teresia, tambah do bilangan nama dohoti kor wek 5 manang wek 7 atau kurang. Alasannya COVID. Itu kan najut-jut kan ngagabi alasan tabaikan. Itu hanya persoalan kuantitas. Kita belum membicarakan tentang kualitas. Kualitas di sini banyak halnya. Boleh kualitas kesatuan, boleh kualitas karena sama-sama mendorong dan mengikuti kegiatan-kegiatan di gereja. Ini punguan ini mantap ini, keren ini. Karena apa? Marsi beta-betaan. Adong istilah na marhara. Molo di huta marhara na humoto, tiki di lagu bote o makobasi, didok di misalnya makaroanin na kan, na marhara matongi. Nga seorang anak nisionin na kan beta tu si manang didok may maresek-esek, mulu disiatar maresek-esek dok, daknya didok makaroan, manang melek-melekan hinna kan, karena ada seseorang bayi yang lahir contohnya, jadi rap marhara dosa hutai asa rap mamereng, kan ido, tanda namarlas ni roha, suku-suku dihita. Ketika kita ikut datang ke gereja memuji Tuhan, hita na ditogihon dongatta do, manang na doho do hita lau manogihon dongatta. Ya dohita marhara dongata asa dohot tu partangyangan manang naholan itap ni namarkur hita ro tu partangyangan si pau soru-sorom mayate unang gabe tersinggung alani kalau mau tersinggung tapi itu memotivasi bagaimana supaya kita datang ke gereja ini karena memang betul-betul rindu akan firman Tuhan, rindu untuk memuji Tuhan. Tapa rauma tu minggu naro rodo hot punguan kur we limaon bilanganna we pitu partukoan doho Teresia di absensi tua we nama kanidon waing asa tarida madison haringgason ni ganup aka parpunguan asa marsi beta-betaan beta madongan nang peso maredi hita Teresia ikon do hita mamuji Tuhan kan godang do paredion dandang naik kondipkor dang naik ko jongjong iba isarana khusus punguan kori maredi kan ikonido marsi beta-betaan marhara jala gabe ningo natong di tahun 2000 lalu tahun marturia ditotopon iduk ni huriata iduk do di tahun 2000 lalu 5 tahun marturia adong do hatana jepek alai mungkin tayingot doi mungkin tahun na dang tayingot ima didok buan sadanari ima nanaing do honon disi buan sadanari bahasa ma ikoni hubain patujolo na hobartu partangyangarta di Bornginon alana diturpukon maradu tolu halido Raja David parpesalmen manogihon marharai bana asa doho manian bangso isogot lama muji dewata asa doho manian ganup akahalak lapatibul dewata kita mau memuji Tuhan itu karena parbu ini hapur siaun bukan hanya sekedar songona huduk konakit tanda kutip dah dang sudi songoni to show menunjukkan kebolehannya dalam hal bernyanyi satabi dia kadong aku nama lo marede sarana jangan sampai seperti itu tapi murni karena kita tahu memuji Tuhan mengungkapkan syukur kepada Tuhan dan melalui nyanyian kita bisa bermohon kepada Tuhan jadi parpesalmen pe ido di hati dakon di bana dia tidak mau sendirinya saja untuk datang beribadah. Alai ikon pasti doho do naho berjabuna, ikon doho do akana niuluhonna, sudi akana dibereng ibana, ikon marhara ibana, nang lupa ada partangyangan,
maus do olani terus di do amang padita inang padita alai hita duna agak-agak jeng-jeng jugul apa saya tahe pitui arung pitu kan sudah mai amu mana na mabayani na pitui kan ima hita mana maboti atong molodung di haramar hiti par pesalmen lau mamuji debata isi do debata na tabuji didok dia yak sada Jahuba do ado nak didok isi bibil do tabereng bibil Jahuba do raja Jahuba do raja akka hitir ma akka bangso nina hitir di sondang na tahutan panik alai hitir di dikatakan adalah gemetar bahwa kita tahu untuk tunduk dan sopan hormat kepada Tuhan karena kita tahu perbuatannya itu ajaib. Sada do natatangyak kon tutuhan do gomos alay tolu olo lehonon na tuhita. Kan ido patuduhon huasona. Kita tidak mampu berbuat kalau bukan karena kuasa Allah. Itu yang membuat kita takut. Akahitir. Sakababa do konon na ikon masa di tonga-tonga di parngoluata. Alay tabereng mamuse. Marhabang sahon kerubim ibana. Kerubim di hata Indonesia di do kerub. Itu adalah makhluk sorgawi. Mungkin di nas lain akan kita jumpai yang sama kerubim yaitu serafim. Serafim dan kerubim ini adalah makhluk sorgawi. Ini petunjuk bahwa Jahuba ima raja adong doha bangsana. Dia punya kerajaan. Kerajaannya itu tidak sama dengan dunia ini. Tidak sama. Lah nanggo dia peta bain percontohan dang boy dos taringot tu isedo raja di Portibion isedo raja nato sobba imana maringanan di Banua Gijang lapatanna adul manang maribarhied do raja nadong di Portibion dohot nani hatahon ni parpesalmen Jahuba do raja taparom bibil tamuse amanginang molo dihatai taringot tu perbedaan raja di dunia dengan Jahuba do raja adong do piga-piga perbedaan na parjolo ima didok di turpo konakin akahitir ma akabangsoninna na nang patorang nakin na paduahon ima molo Jahuba na di Portibion sileo-leo doi ubay nagabi raja ibana dan kadang kalau dia tidak bisa terpilih dia tidak akan bisa menjadi raja kan na pinili ni jolma doi boy do dohonot molo tahatai misalnya Rom secara teologi itu berbeda. Alai dohonot masih leo do ubena boy ibana gabe raja. Dang dibuan tubui. Tidak mungkin dari lahir dia sudah sebagai raja. Alai yang ku Jahuba do raja bahwa dia raja yang tak terbatas. Rodi saliling nililing nado kecuali Raja Gugu. Itu kan? Itu kecuali Raja Gugu. Itu kecuali molo sinurat adong do sinurataha do si bahul do inna kan kecuali sinurat Raja Pagi torinna hami mai lakai ibege hamu kan asahayama sonari ibege hamu sarana imajo olan idu nasi tubu di tubu asing ini dang adong marga Raja Gugu dison setai bida manginang molo adong Raja Gugu dison ala ima adong nomor tudu Pak polisi muse mai ngame mabira ima nanang do kono nadisi uduk ni muse na boy idota dang mardikan yang go Jahuba do raja. Dia tidak pernah membeda-bedakan. Oke mak, udah nih holan hulian tu padita bursinurat, tu padita amang padita nebaho do, amang padita harap dang pola torinna kan. Dak kiai mardika nih. Apalagi mana sahuta. Asing mamolo hujan lokal dangi. Hujan lokal pedang mungkin di mana sarana apalagi ho berjabuna dang ona udan di mana ona udan. Dang mungkin nih. Artinya Allah itu adil dalam keputusannya. Ima patuduhon taringo tu hadirion na alai molo raja na adong di Portibion. Tabay majo isarana songon gubernur, wali kota. Dang sudi gubernur manang wali kota songon nahu cari taon oda. Isarana di Sumatera Utara do najojo uberengi. Daku boto di son ala na baru do pehami di son. Molo di Sumatera Utara isarana ditikin nanang monang magubernur manang wali kota molo adong luat na suapala mamili tibana manang nadang adong na mamili tibana monang musema ibana boy do mardikat pabahin na tuluat na so mamili tibanay
Tapi tidak semua seperti itu. Ima nanidok nanakin nunga di papeol uhum. Alai jahubado raja, dia mau berlaku adil. Dan di papeol uhum, di pahot do uhum, di pabua do hasitongan, ima taringot tu jahubado raja di hitaon. Ima napatut si pujota. Jadi molo disukun buasa ikun pujun di patah, ima alasanna. Banyak hal yang boleh kita ceritakan, kita agungkan tentang keberadaan siapa Allah yang kita sembah itu. Kita tidak menyesal untuk memuji dia. Bahkan kita berlomba-lomba untuk memuji dia. Marhara mahamu, pabu ama, doh mamu ate amang inang tupunguan ina songonon, ditiki SPH kan, marbona tahun songonido kecuali inahanna. Kan ido, dan mungkin marhara inahanna kan, tua kana soadong tuakan na adong do pe amatana isarana da kaya masay misalnya adong do pe amatana kan ngamar say amatana dan mungkin dohonon na masuk mahamu ate training inna muse da kaya masay dan mungkin training dah sihirimon na ima hamamalum do kanido dang hamatian sihirimon na nang pe hamatian parhitian lau manopot de bata ama kanido jala ido sihirimota asing ni imuse pabuahon jahubado raja didokdo ibana do raja naradi mengalusi angguk-angguk ni akana niuluhonna. Tidak semua raja di dunia ini yang mau tanggap untuk memperhatikan apa kebutuhan dari kampung ini, apa kepentingan atau kebutuhan dari luaton isarana parcibuburon, kebutuhan ni parhakabe cibuburon. Taringo tu isarana mengurus PBB do lana asing tentang hal keberagamaan riko do oda. Terkadang kita mengalami ketidakadilan dalam hal pengurusan mendirikan bangunan atau tentang hal beribadah. Imana masa di luar tahun. Itu kebutuhan yang benar-benar utama bagi kita. Tapi kita tidak mendapatkan itu di berbagai tempat. Tidak sebebas hirana di huta isarana lau pajongjong bagas coro alai iba nama ngalusi angguk-angguk tak ya dohamu maradu tangis lau martangiang ya illa olano obat alak deh alai dangi ko tangis ate sotungan non saya jamiton martangiang au sampai tangis samukan tong dulu jangan non inang opung tupal do inang Martin lau payason mulo sangat tangis ikon banjir matong gari jawan mulo sudi tangis tiki martangiang alai dohonon na disi ya dohamu tangis tiki martangiang dang tangis nai nana yang gabe odolat dah tapi bagaimana kekusukan seseorang berdoa bagaimana dia dengan sepenuh hati mau berdoa kepada Tuhan pasahaton genup angguk-anggukna dia do pangi doaku Tuhan goda kia do pergumulaku si taonokku dang diboto halaki alai holako do na botosa molo duduk nakin di bona tahun nilansia sisaku Said Nabedo. Tapi jangan hanya sekedar sisaku Said Nabedo alai ikon di pasah do di bengkel rohani di dia mai ditiki namar sobai bana tu di bata marhiti pertanyaan parmingguon adong punguan parsahu tahun parmargaon adong kebaktian berdoalah dengan sungguh-sungguh orang yang berdoa meminta kepada Tuhan dengan doa dan kepercayaan yang penuh pasti dia akan menerimanya. Songoninang nadido disonakin holantu de batama ho nama ngalusi ibana nama ngalusi tangyangmu jala ibana do de batana marpamuati digenup akka hasalaan nang dosa. Tuhan tahu apa yang kita inginkan. Terkadang kita tarik ulur dalam hal melakukan dosa. Tuhan setabi majuali Tuhan ina di bagi satangyang na olo do hira marhusip tu Tuhan non tiki martangyang ngaulau na dosa korupsi nakin hepeng di parkarijuakku tarira songani matong Tuhan dakula hobbe saliope alamar saya inatakku mangidu mamangili kau ina jadi ada tari ulur seolah-olah dia tahu yang jahat dan dia tahu yang baik bahwa Tuhan itu adalah Maha Pengampun di somma tari ulurna alai olo do gabela jot diulahon karena sekali makanya jadi dua kali ujungna gabela lalak masongoni gabe peam diulah mahasalaan alai mulo diduk di batana marpamuati
di kita harus benar-benar mau mensyukuri hasisaan ni dosa na naong pinasaan na tu hita. Roh hita tu bagas joro, roh hita tu parsobaon di jabut tabi. Tapatibul ma ibana, jahuba di batatai, jalan marsinggang ma, doh toruk ni roha, benar-benar merendahkan hati. Ala ibana do patut si pujion. Didok muse adong do hata na madok songonon. Dang apala taparaja ibana, asa gabe raja. Bukan karena kita mengagung-agungkan dia, kemudian dia menjadi raja, tidak. Tapi dia ketika sebelum dilahirkan juga Kristus itu, dia sudah diberitakan akan lahir bagimu seorang raja. Torinado. Molodung gabe raja ibana di parnguluata, imana mangarajai hita. Di bagasan habadiau mahita, unang tapapeol uhum, di bagasan hasitonga mahita. Amin martangiang. Jahuba di batama nami na marhabangsa di banua gijang na usobami mariti anakmu Kristus Yesus. Mauliate Tuhan di pasat rohanami tuho. Diiring-iring hodo kami di pardalanan ni ngulu nami. Uben na tolhas kami Tuhan tu bagas jorom mamuji ho. Dohot manangihon barita nauli. Paingot kami Tuhan. Di haring gason nami madohoti partangyangan. Paingot kami Tuhan. Asa marhite puji-pujian nami hupati bulhami ho Tuhan di parngoluan nami. Marhite pangulaun nami be Tuhan. Asa homa nagabi raja di roha pikiran nami. Di gulmit ningulu nami. Tada mahami Tuhan songon hala Kristen natutu di akahuma liang nami. Ali Tuhan di batama nami. Dohot gomos kami manangyakon. Keluarga lubis boru pangaribuan. Tung habot dorohana sida di obasot Tuhan. Gari ada dang boy piga-piga halak madohoti partangyangan. Ala rap manikir di inganani. Alai pos rohanami Tuhan rap hami mangelopit tangan. Ho Tuhan nami. Na mangalehon apul-apul na sumurung tu keluarga na marabot ni roha. Ho do Tuhan nami nagabi pangalualon nami. Tangiho Tuhan angguk-angguk nami. Pargugui akka keluarga nang hami saluhut na tininggalhon ni inanami inang nyonya lubis buru pangaribuan. Ali Tuhan om matangiang nami no pasatami mariti anakmu Kristus Yesus ipaluahami martangya kami tuho. Amin. Tapuji Tuhan tahu tapasa ma pilihan. Hallelujah,
sangiang ale amanami. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma rajon, say saut molomoni roham di banua tongon song na di banua gijang. Lemah Tuhami sedari nangoluan siap hari, sesa manusia nami, sompanesa nami, di dosa ni dongan amar dosa Tuhami. Una kami togihon tu pangujunan, palua mamsian pangago, ay honna puna harajaon, dot hagogoon, rodia sangapon salileng-leleng na. Amin. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran ni toddi porbadiay ma madongani hamu.